Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Балезино ёросысь судын каргурт вӧзы кисьтыса кельтэм хими суретъёсъя уголовной уж азьланьтӥське. Тодады вайтом, 2011-тӥ арлэн пумаз палэнысь вуэм ужбергатӥсьёс посёлок вӧзы хими суретъёсты юри кисьтӥзы. Соку МЧС-ын ужасьёслэн ӝог ужамзылы луыса гинэ татын улӥсьёслэн тазалыксылы урон ваемын ӧй вал. Судын та уголовной уж быдэс ар эскериське ини. Вуоно эскылзонъёс оштолэзьлэн кутсконаз ортчозы. Ужбергатӥсьёс зэм но янгыш ке, соос пытсэт сьӧры 5 арозь сюрыны быгатозы. Ижкарын 400 пала арлыдоос транспортной картаостэк кылизы. Транспорт предприятие мугзэ валэктӥз: капчиятон чотын улӥсьёс картаез пенсионной удостоверениен ӵош кутыны кулэ. Нош кулэ луись ужкагазъёс сьӧразы ӧвӧл ке, картаез ворсало. Арлыдоос прокуратурае вазиськизы. Эскеронъёс возьматӥзы: та учыр катэз тӥян луэ. Прокуратураын ужасьёслэн верамзыя, контролёръёс картаез басьтыны гинэ быгато, нош ворсаны, блокировать карыны уг. Та ужез йылаз-пумаз вуттыны кулэ луоз кар администрацие. Матысь дыре ини вамышен-вамышен гожтэмын луыны кулэ быдэсак ужан радлык. Пыдесозь дэретӥ яке урмыса ширтӥсь машинаос вӧзтӥ? Таӵе юан котькуд нунал сюлмаськытэ Дэри черкогуртысь Молдаванка микрорайонын улӥсьёсты. Туннэ нуналлы отын пыдын мынӥсь-ветлӥсьёс понна сюресъёс воксё чакламын ӧвӧл. Соин быдэ вуэмъёс но, нылпиос но 30 минут ӵоже трасса кузя вамышъяно луо. Гуртоосын пумиськылӥз Надежда Николаева. Каждый нунал ми таӵе сюрес вылтӥ ветлӥськом, сэре трасса вылэ мынӥськом, кык пиналъёсын коляскаен. Нырысь Дэриез лёгаса коляскаен, собере трассатӥ, ӝог ортчись машинаос вӧзтӥ. Таӵе кышкыт сюресэз котькуд нунал ортчоно луэ Оксана Стрелкова нылпиоссэ садике вуттон понна. Дэри черкогуртлэн Молдаванка микрорайоназ семьязы кӧня ке ар талэсь азьло улыны лыктӥз. Сюлмысь шумпотӥзы чылкыт омырлы, выль бадӟым юрт пуктӥзы. Сюресъёсты лыдэ ӧз басьтэ, оскизы, тупатозы. Сюресъёсмы ӧвӧл, тротуаръёсмы ӧвӧл, ветлӥськом нэд сюресъёс вылтӥ, трасса вылтӥ, отын машинаос ветло, пиналъёсмы милям школае ветло, нырысетӥ классэ мынозы, некытӥ ветлыны. Автобус уг ке дугды ужан, кышкаськом опоздатьтыны, уг ке дугды ужан, тыпыры учкиськод ини, машина лёгалоз-а, уз-а тонэ. Трасса кузя котькуд нунал ужаны ветлэ Ирина Галичанина но. Ӵемысь уж дораз эмъяськонниын пеймытозь ӝегатске. Пеймытэн бертӥськод ке, трасса вылтӥ кышкыт, та тулыс особенно татӥ трасса вылтӥ кышкыт мыныны, татӥ туж дэри ульчаос. Администрациысь кивалтӥсьёс гуртоосын соглаш луо: тротуаръёс Дэриын уг тырмо. Быгатэмзыя выльёссэ вӧлдо, вужъёссэ выльдо. Но Дэри черкогурт арысь аре бадӟыма, адямиос музъем басьто, выль микрорайонъёс пуктӥсько. Соин ик тротуаръёслы уксё муниципал коньдэтын уг тырмы. Ум быгатӥське ваньзэ сразу лэсьтыны. Каллен, каллен, ар сяре всё равно лэсьтом. Улӥсьёсмы но уг жаляло со лэсьтэм тротуаръёсмес. Корка строитьтыны кутско, чисто быдто, нокин но уг лэсьты ни выльысь. Обещать-то лэсьтыны, но вот пока обещать-тэмзы номыр но уг лэсьтӥськы. Администрациын ужасьёс вань гуртоослы вазисько: тротуаръёсты утёно. Таяз аре Дэри черкогуртын соосты лэсьтон но выльдон ужъёслы 400 сюрс манет висъямын. Но со туж ӧжыт. Соин ик нырысь выль тротуаръёс трос адямиос ветлон интыосын лэсьтэмын луозы, школа но больница котыре. Лэсьтозы Молдаванкае но, но вуоно арын. Нырысь автомашинаослы сюресъёсты тупатозы, ужъёсты туэ кутскозы ини. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь Михаил Калашников нимо техникая университет СНГ-ысь устоосыз вузъёс пӧлы пыриз. Усто вузъёс пӧлы пыртэмын 153 вылӥ дышетсконниос. Соос Россиын сяна Украинаын, Казахстанын, Беларусьын, Узбекистанын, Азербайджанын но Киргизиын интыяськемын. Удмуртиысь мукет вузъёслы вылӥ дунъет сётэмын ӧй вал. Техникая университет рейтингъя Е классэ пыриз. Классъёс А-ысен Е-озь люкемын. Со пӧртэм ӟечлыко тодон-валан сётон сярысь вера. Ыбылӥсько, бызьыло, стройын шонер вамышъяны дышетско. Атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя центрын егит пиос понна быдэс ар ӵоже лагерь ортче. Школаосысь котькудӥз 10-тӥ классын дышетскись вить нунал ӵоже ожгар удысъя тодон-валан басьтэ. Вероника Ваулина азьланьтоз та сярысь рос-прос. Боевой порядок у вас. Сейчас пока боевой, я буду рассказывать, вы держите сектор слева. Вот так вот, понятно, да? Дэри ёросысь Шабердино школаысь Жак Акфердян шумпотэмын. Лагерьын таӵе паськыт тодон-валан басьтыны луоз шуыса уг малпа вал. Али лагерьын ожгар тактикалы дышетско. Армие мынӥ ке, трослы капчи луоз, мылкыдзэ усьтэ Жак. Здесь учат дисциплине. первую очередь, это самое главное. Дисциплина, порядок, слушаться, выполнять команды. Готовят к армии. Это самая настоящая подготовка к армии. Стоп, стоп, стоп. Голову, голову, голову. Так, поддерживаем. Татын пиосты нырысетӥ эмъюрттэт сётыны дышето. Та быгатонлыкъёссэс армиын но кулэлозы. Син шоры йӧтэ егитъёслэн дӥсьсы но, ожгар форма соослэсь выросъёссэс ик воштэ. Та дӥськут мылкыд ӝутэ, сыӵе боевое настроение каре. Мужественной луиськод яке. Бодрость. Конечно, армие мынэме потэ. Не то что мынэме, со долг каждого гражданина. Туж кельше та сыӵе вакыт, кытын ми дӥсяськом армие, дано солдатъёс луыны шуыса, утьыны асьмелэсь шаермес. Та ортчемын бӧрсьы кык нунал ӵоже мон валасько ни, мынам армие потэ шуыса. Туж тунсыко, султӥськом, бызьылӥськом, дышетскиськом. Закрывается крышкой ствольной коробки. Туэ но, азьланяз но Удмуртиысь 10-тӥ классын дышетскись пиос одно ик та лагерь пыр потозы. Вить нунал ӵоже шӧмъялозы арми улонэз. Кин тодэ, оло, та нуналъёслы луыса егитъёс азьпал улонзэс герӟалозы ожгар удысэн. Часы пробили, по распорядку на обед идём. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыӵе луоз Ижкарысь шор площадьлэн выль тусбуез, тодмо луоз таяз арняе ини. 2-тӥ оштолэзе Британиысь архитекторъёсын пумиськон ортчоз. Отчы вань мылкыд карисьёсты возьмало. Тодады вайтом, Ижкарысь шор площадьлэсь выль проектсэ лэсьтон бордын архитекторъёс ӝыны ар ӵоже тыршизы. Соослэн валтӥсь ужпумзы — карлэсь тужгес адӟымон интызэ эшшо чебергес но калыклы кельшымон лэсьтыны. Малпамъя, шор площадь ньыль пӧртэм люкетъёслы висъямын луоз. Лэсьтозы нимысьтыз фестивальёсты радъян инты но. Тодмо киноослы ремейк лэсьтон, мукет кылын вераса, швединг. Удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы ремейкъёс кылдытонъя «Удмурт швединг» вожвылъяськон ортчытэ. Малы удмурт кылъёс шедьтӥллямтэ нимлы, валантэм. Ужрад 12-тӥ но 13-тӥ оштолэзе ортчоз. Тунсыко ужрадлэн валтӥсь малпанэз — тодон-валан сётон, егитъёслэсь творчествозэс но киноискусствоын быгатонлыкъёссэс шараян. Швединг лэсьтон понна кулэ луоз видеокамера гинэ. Ӵошатсконэ пыриськыны быгато вань мылкыд карись егитъёс. Командаос швединген пыр-почгес тодматскозы, мастер-классэ пыриськозы но ӵошен асьсэлэсь ремейксэс кылдытон бордын ужалозы. Курон одӥг видеоролик одно ик удмурт кылын луыны кулэ. Удмурт театрын премьера. Выль спектакль пуктэмын Анатолий Григорьевлэн «Эмезь кисьмаку» пьесаезъя. Та уж удмурт сцена вылын нырысьсэ пуктэмын вал 20 ар талэсь азьло. Ас вакытаз туж лэчыт кылын гожтэм пьеса учкисьёс понна усьтон выллем луиз. Таяз радэ автор пьесазэ туала улонлы матэ каре. Со понна выль образ пыртэ. Улонысьтымы югдуръёс, начар но узыр улӥсьёс пӧлын ог-огзэс валантэмъёс фарс пыр возьматэмын. Спектаклез бергатэ конферансье. Шудӥсьёсын спектакльлэн вакчияк пуштросэныз тодматэм сяна, со быдэстэ мунё нуллӥсьлэсь рользэ но, шуыны луоз. Артистъёс пыр валаны луэ: туннэ асьмеос тросмы мурт киын марионеткаос. Пьесалэн пуштросэз огласянь туж огшоры. Валтӥсь герой чут Африкаын нюлэскысь кутэ лымы адямиез. Собере сое гуртаз вае. Капчи коньдонлы вожъяськись семьяез лымы муртэ калыклы дунэн возьматыны малпа. Серемес югдуръёс, интыяз тупась кылъёс, артистъёслэн быгатыса шудэмзы учкисьёслы праздник кылдытӥз. Нош артистъёс понна спектакль кык пол праздник луиз. Премьера тупаз театрлэн калык куспо нуналаз. Туннэ йылоллы пӧрмем ужрад. Театр капустникъёсъя ӝыт ортчоз. Быгатэмзэс возьматозы куать профессиональной театръёс. Туэ, жаляса верано, уз пыриське операя но балетъя театрысь артистъёс, отын выльдӥськон ужъёс мыно. Та ӝытын ик висъямын луоз устоез. Вормись театр мыноз Нижний Новгородэ «Весёлая коза» фестивале. Таӵе иворъёс люкамы ми тӥледлы ӵукна понна. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом 18 час 30 минутэ. Ӟеч луэ.